ที่เราพูดได้ถูกแกรมมานั้นนะครับคนอเมริกันสามารถที่จะจับได้เลยว่าอยู่สามารถพูดภาษาอังกฤษ fluently ได้แค่ไหนเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่สื่อสารกันนอกนั้นส่วนใหญ่พูดผิดนะครับนี่อาจารย์จะอธิบายว่าที่สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมีบางอย่างต้องแก้ไขไหมหรือบางอย่างที่เราทำก็ดีอยู่แล้วอาจารย์บอกให้อย่างหนึ่งนะมีนักศึกษาไทยหลายคนเลยไปเรียนในต่างประเทศอย่างในสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่คนไทยไปเยอะมากที่สุดนะครับในโลกก็คนที่ไปนั่งเรียนที่นู่นส่วนใหญ่เนี่ยครับก็มีความสามารถในการใช้ conversation ค่อนข้างโออยู่แล้วแต่บางครั้งในการใช้ conversation ที่ค่อนข้างโอเคนั้นเนี่ยขาดสิ่งหนึ่งคือในเรื่องของนัยยะ grammar เพราะการที่เราพูดได้ถูก grammar นั้นนะครับคนอเมริกันสามารถที่จะจับได้เลยว่าอยู่สามารถพูดภาษาอังกฤษ fluently ได้แค่ไหนเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่สื่อสารกันนอกนั้นส่วนใหญ่พูดผิดนะครับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนภาษาไทยเพราะมันมี 12 grammar active และ passive ดังนั้นคนที่มีการศึกษาเขาเรียกว่า educated person สามารถที่จะพูดถูกได้เท่านั้นมันไม่หมายความว่าคนไทยทุกคนที่ไปเรียนในสหรัฐอเมริกาสามารถพูดถูกได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับ you know like first time when I was exchange students you know I was a Thai student who went to the US first time it was so hard you know to be able to listen to the American accent from the communicating you know and when I listened to the American people I didn't get it because the accent made a lot of difference and I tried to understand like what word you know did they say and I tried to learn how to copy you know not copy you know and eventually I had spent a lot of time you know with my assignment of homework and also I had tried so hard to be able to improve my English skill at first year I could go through it because it's a lot of obstacles you know that I have to face and learn how to face it so the grammar term was very important for everybody it's not just how you could be able to listen and you could take a guess and understand about it it's just more than that so what you have to learn is you know the structure of the grammar so when it was an exchange student the first year was so hard after a year later English seemed to be a lot more easier than what I expected and then it seemed to be easier and easier because I stayed there every day so I had a chance to you know have my conversation with those American people and I tried to avoid staying close to Thai people because I could learn how to use it for my daily life okay now let's take a look for the factor part 1Susan decided to take her journey to travel to many interesting places in USA, so her budget has been saved for 6 months before she visited USA last year. Cindy has been wanted to be a German teacher when she was in high school. After finishing from the university, she applied to teach at Tokyo University and ever since then she is a teacher who has been teaching for 15 years already. She seems happy about what she is doing. Decided to take her journey to travel to many interesting places in USA, so her budget has been saved for 6 months before she visited USA last year. Cindy wanted to be a Japanese teacher when she was in high school. After has been finished from the university, she applied to teach at Tokyo University, and ever since then she is a teacher who has taught for 15 years already. She seems happy about what she's doing. The skill if you can be able to understand about it, and that's very important to learn about conversations. Okay, next question. Gonna go to the group for the first group. What state do you live? Okay, I live in the state of Colorado. Your zip code. Okay, my zip code is 80909. Can you remember the zip code? 60602. It's okay, you don't need to know. But the guy job, what does he do? He's a salesman. Good. And what company does he work for?
right exactly that's idea นะครับถ้าเราสามารถตอบนี้ได้นี่คือเรามีความจำที่ดีนะครับฝึกการฟังภาษาอังกฤษเรื่อยๆก็จะช่วยทำให้เราจำได้ทุกคนเปิดขึ้นมากระดาษใหม่ครับออกเสียงตามอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านออกเสียงให้พวกยูนะครับออกเสียงตามพวกยูต้องฝึกสำเนียงด้วยนะครับตอนนี้ดัดจริตเสียงเต็มที่เลยนะอย่าเอาเป็นสำเนียงไทยนะครับโอเคตามอาจารย์นะครับอ่านตามเลยพร้อมนะครับ Can I help you sir ถ้าเป็นผู้หญิง Can I help you ma'am เราต้องเอื้อนเสียงนะครับผู้ชายบอก Yes I like to open a saving account Certainly sir We have to fill out some forms Could I have your name please Well, for me, being a teacher is not just about teaching students, It's about providing the students to be able to learn and explore themselves, to get themselves developed and that kind of subject about the language. What I mean is, the teacher should provide more, experiences with more opportunity for them to learn and share and let the students to be inspired or motivated.And that's the reason why they can get themselves developed. Well, when I was a young boy, English was so hard and wasn't easy when I started learning. But because I tried my best and I got an opportunity to stay in the US longer. And that's the reason why that could be one of the reasons I improved myself. So there are lots of Thai generation today getting much better and better by time. Because back in the past,we learned the old way and that didn't work out. So the language is not just about the accents, but as long as you can speak it out very clear, and that would be the best to communicate with a lot of foreigners for all over the world. And I hope that the next Thai generation, they will surely get better in order to be achieved. And that's the reason why I am here, helping them to go through most of it.And this is my job.